Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui k'ai tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ geh yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ geh yuˬ veu piˇ-oˆ. Aˉ poꞈ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ loꞈ-e leh ca lawˬ caˇ ve, teˇ yehˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ maˇ caˍ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ hk'aˆ k'awˇ ji lo g'aˇ jehˇ sheˍ leh oˇ kaˬ lo aˬ miˍ ce ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ muꞈ hk'u teh ve yoˬ. Muꞈ hk'u teh leh iˉ kaˆ ca hk'o leh oˇ muꞈ hk'u hk'aw iˉ kaˆ keu leh, awˬ paˇ lo cawˬ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh tsuhˇ baˬ tsuhˇ baˬ sheˍ leh, muꞈ hk'u hk'aw keu caˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te-a laˇ naˍ dawˇ leh yawˇ htaꞈ ca hpoˆ nyi la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi haˉ pui shiˍ keu caˇ ve htaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'awˆ nyi leh, dawˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lehꞈ ciˉ loˍ law tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi aˉ lehꞈ yuˬ veu laˇ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ g'awˆ leh a ciˉ k'awꞈ dawˬ htaˇ, a shuˍ chu piˇ teˇ hpaˍ keu-a k'oˆ lehˬ, hawˉ mehˍ jaˇ hehˉ k'oˆ-a leh teˇ pawˆ teˇ g'aˇ chi awˬ shuˍ chu piˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ yuˬ e laˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'a leh, chi ve htaꞈ shaˍ ehˉ ciˉ ciˉ g'a keu-a k'oˆ lehˬ, mehˍ jaˇ tuˬ hehˉ k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ chaw shaˍ peuˉ-a ve ca k'awꞈ yuˬ e laˇ ve ceˇ. A lo chi ve g'uˇ caˇ g'a k'awꞈ keu yaˇ fiˍ miˬ g'uˇ caˇ hk'e ve g'uˇ caˇ g'a k'awꞈ keu caˇ k'oˆ lehˬ, mehˍ jaˇ tuˬ hehˉ k'o teˇ g'aˇ k'o g'uˇ caˇ yuˬ la ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ hk'e te yuˬ veu laˇ piˇ leh, oˇ keu caˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ haˉ pui shiˍ htaꞈ beˆ baˬ sheˍ leh mehˍ jaˇ ve awˬ chi teˇ hkehˇ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˬ k'oˆ loˬ mehˆ k'o, chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ pehˬ piˇ puiˉ ve awˬ hpfuhˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Nawˬ geh cawˬ taˍ ve nawˬ ceh nawˬ awˬ pon ceh tiˉ k'o awˬ bon maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ shu geh k'awꞈ pawˇ daꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve a poˍ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Pawˇ daꞈ te ve k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 te 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ g'aˇ deˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh caˍ piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14, 16 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh te toˇ chehˇ ve chaw chi moˍ chaw cuˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Hpiˇliˇpuˆ awˬ hpu 200 vuiˬ leh ca vuiˬ ca vuiˬ-a leh awˬ caˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh maˇ g'a caˇ taˍ k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Anˍdrehˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve yawˇ geh cawˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi ngaˬ geh yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ leh pehˬ caˍ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 5000 g'aˇ ve g'a caˇ ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ chaw chi ma ma cawˬ kaꞈ, yawˇ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve ngaˇ ehˉ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve chi htaꞈ yuˬ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma k'aoˍ tuˬ cawˬ le, i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ maˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. A yeˇ uiˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ maˇ lawꞈ tiˉ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chi shu htaꞈ piˇ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ pon ngaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ maˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ geh cawˬ ve ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ teˇ maˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve awˬ lawn htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo gai tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve htaꞈ piˇ tawˆ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ piˇ g'a leh nawˬ laꞈ sheh nyi ma leˬ ve hk'aw maˇ che peu piˇ g'a ve ceh ceh, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh lo cawˬ taˍ ve ca k'oˆ, ca k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha yehˇ a laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ anˇ tuˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law tehꞈ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ geh lo yehˇ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ geh lo yehˇ maˇ g'a-oˬ ve, yehˇ maˇ hpehꞈ-o ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chi suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh jeˬ chaˉ maˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, Eˇliˇshehˇ geh ca k'oˆ piˇ la htaˇ, Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, Nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ? Teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Shaˍlonˍ chu keu ve kawˇ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ k'oˆ ve, shaˍlonˍ chu keu a ve maˇ heˆ le, shaˍlonˍ chu keu ve kawˇ, kawˇ hk'oˆ kaꞈ shaˍlonˍ chu kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ, awˬ paˇ awˬ keu lo ngaˬ hpoˆ g'a ve hk'e, shaˍlonˍ kawˇ te ngaˬ hpoˆ ve hk'a biˇ ngaˬ hpoˆ ve, yehˬ miˉ hoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ geh cawˬ ve shaˍlonˍ chu kawˇ chi yuˬ leh ngeuˍ keu tcuh ve yoˬ. Ngeuˍ keu ve htaˇ shaˍlonˍ chu shawˍ ehˍ tawˆ la ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ biˇ leh awˬ leh meuˇ, awˬ meuˇ teˇ shiˍ gaˬ htaˇ ponˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ htaˇ, maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shaˍlonˍ chu yaꞈ la ve chi ce dehˬ sheˍ ve yoˬ. Shaˍlonˍ chu chi ve htaꞈ hawˇ leh jehˬ shaiˍ piˇ, awˬ leuˉ k'o nawˬ hui jehˬ k'a yaˇ caˇ tuˬ ve a laˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ k'uˉ pehˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi anˇ tuˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ k'o, awˬ k'uˉ pehˆ ceh ve mehˬ shaˍlonˍ kawˇ chi awˬ hk'aw shaˍlonˍ chu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, biˇ shiˆ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon te laˇ g'a ve pa taw, nawˬ yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha cawˬ yehˇ leh anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ g'a ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, nawˬ geh lo nawˬ yehˇ g'a jaˇ ve yoˬ, nawˬ g'aˇ va jaˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ a lawˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 maˬ ka neˉ 30, 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ htaꞈ, Daˍviˆ k'ai te leh a hkaw-anˬ lawˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉluꞈ chi awˬ Daˍviˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. Hkaˆ bawˆ maˇ tcuhˆ tuˬ ve, gehˇ baˬ maˇ tcuhˆ tuˬ ve, aˉ htaw chaw maˇ tcuhˆ tuˬ ve, htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ, hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ feuˉ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ tcuhˉ a nyi, veuꞈ a nyi ve, hk'awˆ a nyi leh k'ai a nyi ve, k'ai maˇ laˬ law ceˇ, yawˇ veuꞈ jaw ve pa taw, yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, yawˇ teˇ nyi le le yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ hk'e le tcuhˉ k'ai hawˉ maˬ ceh yuˬ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Sawˉluꞈ awˬ pon yehˇ g'a jaˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍviˆ ehˉ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui geh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ dawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ cawˬ tuˬ laˇ, maˇ cawˬ tuˬ laˇ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve htaꞈ kaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha maˇ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha maˇ yehˇ g'a ve maˇ cawˬ. Chaw yaˇ maˇ yehˇ g'a-o, chaw yaˇ te maˇ g'a-o k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ awˬ yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ yawˇ shiˍ ve hk'e yawˇ te ve pa taw maˇ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve yawˇ puiˉ ve G'uiˬsha yawˇ te g'a ve hk'e yawˇ yehˇ ve pa taw, chaw yaˇ yehˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon k'o yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ yehˇ g'a ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve maˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a gaˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chiˇ aꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ ngaˬ geh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve aꞈ kehˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ ve k'o leuˉ leh awˬ bon cawˬ maˇ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hk'oˆ keu a ve lehˬ, iˉ kaˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ htaˇ oˇ ve chaw a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh te laˇ tuˬ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh cawˬ ve ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ le. Taˇ tuˬ taˇ neˇ taˇ tsuhˇ chehˇ. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha yehˇ g'a leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve yoˬ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ a tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh yuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo 365 nyi cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 364 nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ laˬ taˉ ve teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le, k'ai ve laˬ ve teˇ kaˬ le le G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ sheh yuˬ laˇ ve pa taw g'a ponˬ laˬ ve, Covid a naˍ g'a hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˉ htawꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a htaˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ htiˇ htaˇ hk'a gaˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a hpehꞈ taˉ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ leh 364 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o lehˬ, 365 nyi ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi htawˇ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te maˇ g'a, naˆ hoꞈ ve htawˇ ngaˬ hui htaꞈ loˍ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pe teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve chaw k'o nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ pon maˇ k'oˆ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ la peuˬ ve pa taw, maˇ daꞈ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw yuˬ baˬ leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ, g'a nu kuiˬ cawˬ ve baˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ co ha g'a chehˇ kuiˬ ca maˇ mawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve yehˬ daꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a ca tuˬ le. Nawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˆ k'ai peuˬ, poˆ k'ai peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ ve co ha g'a chehˇ kuiˬ cawˬ, chi co k'o taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ teˇ co maˇ k'awꞈ g'a hpuˇ, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˆ k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le kuˬ chehˇ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ nawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi poˆ k'ai peuˬ.